Ki doktor yang ke doktor Norman Tunnel Hospital Juai, haperdi iduk kermen, wau yo ye citom wiu khynnah wakat li snem Wyrta. Uwa de bakalangu ya ukunja kajar watip kam upush bin. Iwa lejia hai por penem kam tenruk lemenu, haduk wap siak chadooh rupai. Kam teh hadini kere citom lang naduk ki doktor wakinos, wau thok ki but kilat, nei bah embiang kitiar watok nei benta usai yau ni upin, tangwa hai khaddo de yi ki usai chalaj, klami wani mensu uni khynnah. Ya ini delek ki doktor de menjur ke bay uni khynnah hi, kawada ong, membin di kau lai cawi, wat hawai penci ki, vum em ki tiar wabiang, wati kena wale ye ini. Uni khynnah dongo yu yau ni upin, hey step ke arus santri uni ubenai, wai kat kam ikana ke bay hadin wajah dalali anengkong, calu umulong CHC, wai hadin wadap le x-ray, dapat lai ki cajawai civil hospital yalong, wai hadin wan cawulan WK hospital, ki wada ong, wamji ki usumari ini. Kam te da poin ako ca Dr. Norman Tunnel Hospital, hey jan mit yang ke arus santri, wai ki doktor ke ni ke hospital, da percangki wau sumar. Ki doktor kamju ki nurse ki wada krek citom, wai emben talang, usai ya uni upin hakatai kemit, kuntup nado Dr. Benny, wow Dr. Chilling. Ki anestesia ya akmat dau Dr. Richie, wow Dr. Jonathan, nete ki pediatrician, Dr. Nisalan, Dr. Prince, delang ke Dr. Dinong Pelu, a medical superintendent ke Dr. Norman Tunnel Hospital Juai. Haya kelam ki doktor ke ni ke hospital, bukan tup ke medical superintendent, dah kena ko, ini dia to iwarap hair, wa iwan nangkong na 2M ko ha ke ni ke hospital. Nei bah bon sien hi, jo chem ki wap sia to do uco, nama upai bam. Tangwa ha ke ni ke sien wan, chem ki wap sia uco pai le rin min sim, wada poi chadooh charupai, wai uwara jan psia le chaki snare, tangwa emha, mpuem psia dot waro, wakusat ye rin min sim khynnah. Kam te pensnyau ko isyang ya ublai, wad em lang wa ki doktor, ki wada yi usai ya uni upin. Wei, yi upalai le ya uni khynnah, nei wit wa em hei do yong o. Uni khynnah le de yo uliwan chayung, henne kesengi ke aro nyau tering. Dang uni tersok ni kajar, wasok lemenyu. So lemenyu dap tepau cakap wate. Mana ya de lai ha dispensary umulong, pak skai ningi asre. Dap te mye o te de yo o tu kajar. Te pak gi chelong. Man la chelong la mye gi. Te lai ha ular so mer la mye gi. Hado po chini. Snya ko meni doktor wi ye gi rabi i. Wi ye gi rabi i re. Rasta nyaro. Hadin wa da bungu yo te pin kamon man kena he yo yang ki. Yo o yo. Ang price nam on. Semena emu yo. Aha, la skoro. Chateluti. Dekat kami ijing tip yang em hanga darab em selama ini hospital mo la arwausan snem tam dekat no kon mo wo em hi foreign body wo lai cho windpipe tempu jo kan mo boy em hi tu ki snem gedang menchwa dang join boy la em tam kon mo dekat kon mo ta this is the first time the bon bha ki case ki walai ki foreign body ki pin ki chana ki tiar kandek ki khynnah ki khian ki walai cha food pipe takam kita ten chim ki ten e ki ya upnami in ki hadin reula hi chawin pipe this is the first time te iwa snyawo do aneng kong to yo blai ma nem ha man wan khana ki doctor ro chi yo ki ni ka case wan ong ki wan ni cham lang ki wanga ta ong ki ka man ulai chakmat mo referee o te ka de mi ki team of doctors ENT surgeon general surgeon pediatrician anesthetist ta ong upha cha wi ta wan le boy haluti em hi ka rest during transportation ni ma am tip ko man ni foreign body boy dang sia cho po ta man de ya bo lang ite jungmul ijung berkhat waro de consult lang wi ta ong ton lai ba i go proceed ba i de yo i ka consent na ka ba yong ni khynnah dam nei ta de ka jing kre chi tom yong ki doctor waro mungkin nas wi doktor ne ba snyau ai yo ni khynnah ma yo kat wan kwa yu pen wir ye te le ni chim ye te wo wit ma hado te chirup wi ka jing yarap yang blai ka jing start wi ha ki kti yang ki doktor te kamu da batai doktor tu
jan bam kam dia batai cibun te nang kong siao ngui yo blai nim ha to ga jing em lang churup ko yang u iwa arwan ye ki team yang ki doctors ki wa plus beginners plus boro ki wa krek nim ha ga tu ko mit jan kani oti du prasta flat de bon ngut ini ma woro ngi Unku ai wat refer o ne ma dadap o penyo thia dadap anesthesia ko man no refer da da jing yarap yong blai klam poi perkhat wan ko ma da khanau doktor tu tiar wa man uto chim la ni leng ba yong tu yiu grab su yiu ring o utu let kut no re hadin on to ka kong nos ko i tu idea wa boy dong ni mai hoi mai doktor perchang di dong ni te chisen ni don doktor perchang to surgeon pen argani ki surgeon yet ki o ringแต่เสียงต่อกับบรมอีชมไล่บัดก็เสียงสุกต่ออยู่ขณะและก็มาดองตัวได้ใช้ดูแต่มันตัวยอดดิสชาร์จก็เคสต่อขณะฉันรังว่าขัดเลสน้ำว่าสะให้เนี่ยว่าเจอแต่วันนู้นชีไฮปอร์อีว่าอันรู้ว่าเจกเอเจนเมดถ้าก็อาราสันเด็กว่าhistory ke wa bayu ongga wada nguju yo tu upin kau kenja kejar tu au wa pendek habot ma ta danguju hai por wa pra sten step ta ya ko cheni ba yo pa ji ga monu ta hai por man one patient gam tel le egi x-rays ki ong to yo wa to wa ha ga x-ray de penyo wa to wa utupin em how to food pipeแล้วต่อ how food pipe ฮะแต่แพร่ว่าเลยตั้งแต่เอ็มปินรับมันเรดกันรับมันเรดกันอีกเคสพอต่อว่าลายอุโชว์วินไพป์เล่มบ่าววินไพป์ดัลลาวโชว์นี้อุปไพป์วัวจะกันนี่ก็ lungs จะกัน right side แต่สะไว้แต่ว่าเอ็มบ่าวว่าต่อว่าเอ็มบริลาวชัดโดยลายลูบ่าวเฉพาะยาวสัตว์อุสบักในเอริเมนเซนต์คนน่ะdang emu hajrong tang wa dari yelu tang wa darab yelu hi ula ta man one patient ngam ta ila wa ta wa mostly wa ta rab rare ne case ma ta jo em yo bhai igam ni case every time ta man that work out the patient ta yi klame para doctor ji long ba kawai ka kham re ro namar ba ka diagnosis kham dinjar ban lab kan tingi hane marsin yi ni la marsin wan la e x-ray tingi kloi ban i namar ba bun sen kum tai kum bai ki i kme i ong ba ki ngoj ye te bun sen le ki kum kita ti ki dale ki x-ray le second page ta kpol ane ki yu kin perkhat bi brisha to te da la procedure ka ini ban remove ya toro kin picture food pipe kin page show wind pipe kan te nomor ba u pin u baret na x-ray ro na kai dengan ep umri ba u he kan ba bani e clearly it was very small te they how hani ya kloi ban ya diagnose te nalor kata ba ni doktor sembarang ya sa ni hajan ni bun banyak sa ni quarter si te mas ni itu kes nilai phone para mengi te mengi haniruk nya dan kata ka teamwork syo no nadu EMS joni nadu ki pediatrician anesthetist ki ENT ki general surgeon te pediatrician te emergency medicine ro te ni mas ni ka tu ni kloi banlik shift no your patient sya OT kan te te man da rai o chu OT ne te da man MK mule ideally ta man utsai tu tiar MK mi ule da bronchoscopy sa ata walai be chigi lungs to te camera walai be chigi lungs tang mem facility ho ni uta tang wa man klam mani gi patient gi relative gi be yong khna to anga ha doctor man imben diu lai silong I kwa be I to man ga man la hani be try hani be ta yang wada man da batai ga be wa to kamte I hani gite rong memory biang ha do kata tang bu perchang e wa to ga be la da mam de kwa gulai silong ti la hab improvise le do we ong flexible laryngoscope na uta psia be o lamba ki vocal cords lao chat chau ni windpipe ta lao live e chaga ta lungs cha ni ga right side yong to bronchus na taman de yo haute ta man da yo haite ta
hygiene kata em kata basket kawa how pumsiak lembau teu scope ta ong usai de kata na teman perdi i man perdi i jing pejiga te basket jui kam bohoi ko tang perdi jing le man da dep wanu e anesthesia gini anesthesia yang i kata basket tukut ka ta heta ntip sap de gamon ule de perchangi de improvise kat be yem ye ta em no man as a team em ga doktor ga ms yang ga doktor nong plo em ga ina do sedang hado ukut yang ni prosedur hado was successful ga ta gather mod perkhat i kamun le yi de possibility heta ta man em gi gin chemi gi input yang gi nursing staff yang ila wato gi nursing staff yang ila they are very expert heta kam wato di yo bahagi de assist ki multiple surgeons gi ENT gi surgery gi gynecologist the assist ki ka wait to ki tip bahagi man the expert bahagi ta em gi nurse kawa just kind of ongo how you chip in some ideas teman heta da ongo do tu wajole endoscopy tu for biopsy forceps ma poi hoi perchangi do ta teman da ongam test na tho wa ta wa sa tho wa ta wa ye hu try wa ta wa mem source de have improvise something la the AAO patient that you have one for you respiratory shutdown lemba block yang tu bronchus yang right side ta mana perchangi heta insert i kita gi scope large insert i to biopsy forceps ta heta sa yo ga grab ta sai ga man successful ka ta heta da mana dep sai ga ta AO patient ha kti yang gi anesthetist team yang is gi wakil gi man very expert heta ta resuscitate ki patient ha perdi jingle yang patient empor wa duna ga jingre mesenu wa ta wa man da chwa yo hab yang cepok kejak poto manda yoi o grab kam tu na kata lek biang me terap hab rap cepo duna kata bori mensen nu khna utuhna ta katwa eman gi team yang iga well planned very well experienced team man ye gi u resuscitate o daiwo pen ye bang gi o mensen ta kini ki anesthesia team yang isa ta hadin eta hapodi kata jingela man successful ka ta kad iyo da man adapt gini anesthesia team yang ila resuscitate ki oh boy patient ha po ICU man da conscious man you boy monitor yo po ICU wata wada ya block biang ni one ne how gi secretions mo gi one sa ha ni how ni throat yang oh ta kad iyo da boy po ICU ta step patient da how bamu da bam da commander khai cho la mem hi one la ta so commander wata man successful ga procedure yang i haperdi jing te ni dang kong wata ba mongi wat kut utu ambai only chance wa eminado was dang kut ta hadenan jen improvise lembaga teamwork yang i rosa ta kani solely it's all about working as a team ma nomor post procedure ro hadin banyak ada play tu tinggi dan kami yo experience pediatrician berpek bahai post op kan tinggi ni dan doktor very experience kan te ni semua seluruh ro por balik kan nomor tahu balik it is difficult but hadin kata ro nomor hap chisin nak tenru itu di pun kita wai hap ai te ni dan pediatrician te doktor ni salah nomor te ila take care long da adap kata ka case room dei ba pitang kawe ke department ngila epilot baro te hadu da mentai nak plan ben discharge ta si nomor kendung abya te nyasim input bet na yue kan te nyem dei we pe lang tang morwe adu ms kembang yang na sedang hi te ta kadau this was successful because long time ni ada teamwork ka you nadu ki staff nurse chadooh ki baro hi yang department kan